Pitch number 4, FC Karkar and Real Galaxy. Pitch number 4, U14 boys. FC Karkar and Real Galaxy. FC Karkar. Pitch number 4. Gas, gawas me. Gab. Target ha. FC Karkar. Dito pitch number 4. Down. Gal, targeta. Patay! Ginoo ko hapit. Nice try. FC Karkar. Asa na po? Karkar. Pitch number 4. Tugod niya. Pitch 4. Karkar, pitch 4. Ito udah ko pikas. Coach Wick, Coach Taya, kaliwa ko sa inyong lineup 4. Nice. Real Galaxy. No 14. Coach, FC Karkar, Hey, Coach. pikas. Turo, dito. Balik. Wah, pitas. Dilan. Oh. Atak na. Okay. Challenger. Next game, pitch number 1, Group A, U12. Mahayahay FC versus Kanlungan. Next game, pitch number 1, U12 Group A. Mahayahay versus Kanlungan. All through. Next game, pitch number Group B, U12. Corona Del Mar Team A versus Cebu United. Next game, pitch number 2. Corona Del Mar Team A versus Cebu United. Wait, Tanawan o! Uy, kontra! Uy, kontratan! Tanaw! Drive! Dali! Dua ka po! Ikaw na! Ohoy! Challenge! Oh, okay! Oh, gawata! Kuagit! Wah, pasa! Pasa agad! Pass forward! Dito ka. Pakuha ang bola kamot. Titan, dito ka. Ayun, talikod. Ito bangaran. Dive B. Katong dive ni mo ganina ba?
Dilan, Dilan! Mike! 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 Shh! Dilan! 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 Dili na di adra ko. Oo, na di alang ka na. Balik na yan. Dilan! Balik na yan. Di alang ka di layo na ka na dito tunga gamay. Napatay na. Next game, pitch number 1, U12 Group A. Mahayahay versus Kanlungan. Mahayahay versus Kanlungan. Next game, pitch number 2, U12 Group B. Corona del Mar Team A versus Cebu United. Corona del Mar Team A versus Cebu United. Mike! Mike! Pitch number 3, U14 Boys Group A. Corona del Mar versus Lost Boys. Corona del Mar versus Lost Boys. Nice. Next game, pitch number 4, U14 Boys Group B. Ato bulay. Striker versus Cebu United Team B. Guardian Striker. Mike, tanawa, Mike, kung luyo sa, naitaw sa mo luyo, Mike. Ayaw pagsakag yun. Oo, puste, kaso. Ay! Puste na ako na itong nga cutter, oh. Ayaw paluyo. O, di nakaabot. Nice. Out. Wah! Ito na wa! Nice! Uy, tanaw. Wah! Sige na! Tanaw lang! Hoy! Tanaw, oh! Oo, tanaw. Nice. Sige lang, Tep. Sige lang. Nubo mo ambak. Nubo. Baba. Sige na. Kira to. Mike, basag dahil na siya diya, Mike! Aware lang! Oh. Right wing. Any ba?
Kinsa makalungshot sa iyo ha? Wala ko ka. Pangutan na lang to niya dong kay wa ko kakabantay dong.